mga kapakners! Welcome to Chichester Park! Yan, magpapalipad ng butterfly sila BRIELLE. Let's go! Bala ka. Bye-bye! Bye-bye! Yee! Nagpapalit siya ng ano, kasi pala maputik, umuulan. Zebra. Dan kayang kay. Tusok lang. Sal ko man, tusok na. Yay, oh. Tama ka sa akin? No? Okay. Alipo, amo. Zebra. Zebra. Swimming daw siya. Oh. Wadak. Oh. See? Oh. Picture da ka, Bel. Bel, lawin mi mama. Marap ka, Kenny. BRIELLE. Oh, manabo ka. BRIELLE. Smile. Yee. Ay, bewo. Ating palang maanyang Kenny, wo. Ating maarene, wo. Stink bugs, marmorated brown. Oh. Let's go, BRIELLE. Oh, marmorated brown. Mapakyapos. Come on, anak, let's go, BRIELLE. BRIELLE. Hi. Oh. Oh. Wow, mutayaran teacher Debbie. Kaya tara na. Tara. O sana nga sa ni Mestran. Amis ne. Tara. Let's go. Yung butterfly bear. Oh, butterfly! Yeah, mama nga niyang orange, ne, Brad? Ne, mama niyang orange. Look. Oh. Fly, butterfly! It's okay. Oh. Because you move a little bit. It's okay. You can see it from here. Ne? Butterfly. Mag-fly daw, oh. The next squeeze, okay? Teacher Deb's going to take them out, okay? Oopsie! Okay, let's just check here. And then we get them. Oh my God! We don't touch them, okay, guys? Don't touch them. No, butterfly. BRIELLE, break them up. BRIELLE, Butterfly ko. Yay! May tatanan na. Good job. Okay. Okay, there you go. Picture na ka po. Kuya naman. Kuya. si ano naman, si Give it to kuya naman. Kuya. You're okay, Yay! Thank you. Oh, Rane. BRIELLE. Here.
Yan. Bye-bye, butterfly. See you later. What you got in your hand, Brielle? The butterfly. Sky, look at you. Butterfly. Did you see Brielle? You see, it's a tennis ball. Brielle's a butterfly. Butterfly na. See? Oh, smile ka. Picture na ka. Smile. Smile. Smile ka. Smile. Atin yung butterfly friend. Oh, smile ka. Smile ka. Smile ka. So adorable. Thank you, Thank you. Oh, ay, nakakayan. Smile ka, be. Smile. Oh, galing. Beri mo, be? Beri mo? Wow. Nano yan? Oh, butterfly. Galing. Para may kuya. Oh, kuya ka no. Kuya, it's your turn. Oh. He doesn't like you. Good girl, see? Halika malikot ah. Halika malikot para liya makain. Apo. Buri mo yung butterfly? Yes po. Okay. Thank you, Thank you, butterfly. Papatalan niya kaya yung butterfly, ne? Papatalan niya kaya yung butterfly. Patalan niya kaya ako. Alam mo, bisam ako, Thank you, Share may kang ate, Ate, you wanna touch it? Share may ang ate. Be, Ali makanta. Itang nan din. May tatanan. Yung sa kanya, hindi ko nakuha. Ayan na. Kayla, sorry. Sorry, I got one. Yan ang favorite ng Brielle. Break time. Diba? Favorite na ba? Favorite na yan. Break time. Break time. Wow! Brielle. Buri mo, Ken? Buri mo, be? Brielle? Buri mo, Ken? Enjoy ka, be? Opo. Tara na. Bye-bye na, tara na. Bye-bye. Yeah. Happy ka ba? Happy? Happy. Tara. Wow, sarap ng pad thai ni Daddy. Yummy, yummy. So yummy.
Happy 21 months, my baby Brielle. I love you, anak. Lato? Ba't kami kasat Ken? Pangalan, daw na Ken. Isang palabok. Bigyan natin siya ng chicharon. Saka lemon. Pantay siya, pantay. Pantay ala palabok. Wala tayong tofu tsaka ano. Bigyan ko siya ng chicharon. Sarap. Diba? Wow, yummy. So yummy. Lemon na lang. Ang kulang. Kainin na. Yummy. Tingnan ko. Oh, yummy. Kumakain na rin siya. Ang ulam niya yung itlog. Yummy ba? Yummy, yummy, messy. Good job. I love you. Happy 21 months, my love. I love you. Kiss na ka. Bel. Kiss. Love you. Ano? Ano? Di may ano daddy king wanitang camera ako. Kay yakbalo sasabi paloning manalbi ako. Lepitan na ako. Mama, brel kapakners. Namba-vlog mo ha kaya. Duro yaketing bale. Namba-vlog mo ware. Na, namba-vlog mo. O sige na, mag-vlog na ka. Mag-clean up ka pa, maya pa ba ka mag-vlog? O sige na. Ayan o, ako na may magkinara mo papila yan. Nan ba-vlog mo wari? Ah, din pinggan. Ba-vlog mo la. Ba-vlog mo rin pinggan? Yeah. Yeah? Opo. No, yeah. Yeah. O sige na, mag-vlog na ka. Vlogger, yeah! Sige na. Sige na, mag-vlog na ka. Kapakners ka, no? Ano? Nene, kapakners. Wala yung battery, low ba yan? Charge kaya pa. Ante warit ang explore camera mo. Na? Tang explore camera mo, antayo. Nuwarin niya. Tang explore camera mo, ina. Sige na, mag-vlog na. Ano ba vlog mo? Ano? Ano? Tapos na ano? Ber mama ano? Tapos na ano?